Namanya mau permisi. Iya. Bu, saya lagi batuk berdahak. Ada tidak obatnya? Untuk dipakai sendiri atau untuk orang lain, Mas? Menurut saya sendiri. Oke, gejalanya apa ya, Mas, yang dirasakan? Saya merasakan batuk-batuk, tenggorokan gatal dan ada berdahaknya. Sudah berapa lama, Mas, gejalanya? Sudah 3 hari. Baik. Sudah pernah konsumsi obat apa sebelumnya? Saya belum konsumsi obat. Saya ingin konsultasi terlebih dahulu. Oke, Mas. Maaf ya, saya tanya namanya siapa dan usianya berapa? Nama saya Fadli Adam. Usianya 20 tahun. Oke. Berat badannya berapa, Mas? Maaf. 60 kg. Mas, sebelumnya ada pernah riwayat alergi obat? Sejauh ini belum ada. Oke, baik kalau begitu, saya bisa merekomendasikan Bisolfon Extra. Obat ini bisa digunakan untuk mengeluarkan dahak dan mengurangi gatal tenggorokan dengan adanya rasa minum. Aturan pakainya digunakan 3 kali sehari 1 sendok makan. Obat yang saya rekomendasikan tidak bisa digunakan antibiotik, Mas, dengan amoxicillin atau ceftriaxone, erythromycin, dan doxycycline. Dan saya juga mau menjelaskan efek sampingnya juga. Ini bisa timbul seperti kembung, mual, muntah, terus berkeringat, pusing, dan juga gangguan pencernaan. Mas, saya sarankan menggunakannya setelah makan dan konsumsinya tidak boleh lebih dari 3 bulan. Dan juga jangan kurang dari dosis yang saya sarankan ya, Mas ya. Oke, sebenarnya saya cocok dengan obat ini. Oke, kalau begitu ada yang bisa saya bantu lagi, Mas, di sini? Gimana? Maaf, ada yang bisa ditanyakan lagi? Oh, untuk cara minumnya menggunakan teh atau susu itu baik atau tidak? Mas, sebaiknya minumnya dengan air putih saja. Dengan susu atau teh itu bisa menghambat terjadi obat. Dengan teh malah bisa menghambat penyerapan obat-obat ke dalam tubuh, jadi tidak efektif diminumnya, nanti nggak sembuh. Untuk penyimpanannya boleh di kulkas atau tidak? Ya, jadi penyimpanannya tidak perlu di dalam kulkas, Mas. Di suhu ruang bisa seperti biasa saja, asal jangan terkena sinar matahari, kering, dan juga tidak lembab. Ya, lalu jika saya belum sembuh dan obatnya belum habis, apakah harus tetap dihabiskan? Mas, kalau misalnya obat Bisolfon ini belum habis dan Mas belum ada perubahan atau malah sudah sembuh, tidak perlu lagi dikonsumsi karena obat ini bukan antibiotik. Kalau misalnya belum sembuh, sudah habis obatnya, segera hubungi dokter saja. Saya rekomendasikan seperti itu. Kalau saya lupa minum obat, bagaimana? Lupanya bagaimana? Misalnya untuk 1 kali pemakaian Mas lupa, jadi begitu ingat Mas bisa langsung minum sesuai dengan dosis yang saya anjurkan tadi. Atau kalau misalnya kelewat banyak atau untuk beberapa kali minum, sebaiknya harus menggunakan dosis yang double. Mas, harga Bisolfon Extra ini 45.000 dan Mas bisa membayarnya di kasir sebelah sana. Waduh, uang saya kurang, saya cuma mau 20.000. Oke, Mas, nggak apa-apa, disesuaikan dengan OBH saja ya, Mas ya. Apa itu OBH? OBH ini obat batuk kita, Mas, jadi juga bisa digunakan untuk batuk dahak. Aturan pakainya pun sama, 3 kali sehari 1 sendok takar sebanyak 15 ml. Mas, saya data dulu ya. Alamatnya di mana? Ini Jalan Korman nomor 18. Oke, baik. Ya, baik, Mas, sudah saya data dan saya sudah catat semuanya. Kalau ada yang ingin ditanyakan bisa langsung datang ke apotek saja. Dan kalau ingin dikali ini kartu nomor ini ya. Semoga lekas sembuh dan sehat selalu. Ya, terima kasih Mbak. Ya, terima kasih. Terima kasih.